Sagari tini tamni bagwi norok o jaga tini kurum kuthum khe phaina nangkha? Mo wngkha khe Mungia kami, RD block ni thing khopjak, Ramkrishna Pur VC, ward number 2. O jaga o lai thangjak chini 28 tarik, sorry, 27 tarik, 6 mas 2023 salmari o chini chakrajwk khoroksa, chini da kothomni buma yong bwrwi, bini lakma chokha, lakma chomani yagulo. Chwng saimankha, saimano pore chwng uansukbaikha, tei bini bubagra ni kok sajak tongo, je mansak, je chuksak, je chwng phano chubai di hinwi. Aboni bagwi chwng tini thansa ni bisingtwi, hai khe bubagra ni bisingtwi chuba lainani hinwi chwng tini oro phaikha. Oro phai manjak phainai chini YTF ni tini ni Krishnapur Block Committee ni President tongo, tei Primary Committee ni member rok tongo, tei oro chini Monitoring Committee ni member, hai khe tei oro tei kwbangma tongo, joto oro nukjak bailiya. Chwng tini borokno oro je mantwi chubachu rwnani hinwi phailaimani. Hwnkhe chwng a chubachuno thaichingbo yapharkha je mansak. Hai kheno khwna bongni tere din wngnai, tere dino borok abo baino je mantwi khlai tong hinwi chwng bubagrani twi chubachu rilai phano.